Baade arekkán golti, ziyán niki mochúr óiye, yían onora gom gorí kéyal goró. Honókkán mosala óile aijjó edad estedad no, toiyari no, ucúr uddá no, en hoiyére ze eggúa estedlal goré, edad estedad íba tuáñrattú gorá foribó. Tuáñra gorónor foóila point óilde ítará loi mili ettefak ettehad óiyére ham gorón, íba óilde edad estedador foóila point. Arekkán edad estedad no de ítalla, añárar íba mokki zindigi, Mokkar mazé Allar nobi, imandar ónor baade yó, Abu Bokor, Umar, imandar ónor baabujud yó, ki hoó? أقيموا الصلاة، كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة. Át ore ruki rakó, át bori félo, át lamai rakó, nomás kaim goró, nomás fori fori táko, maró. Yasirore marer, Abu Ammarore marer, Sumaiyare marer, Ummi Yasirore marer. صبرا يا آل ياسر، صبرا آل ياسر. Allar nobi en hoiyé, Allar nobi cóyan có, ítarare Belalore, ret bal mare, dholer, Húbaibore en gorer. Tóile Allar nobiye mokki zindigir mazé ítarattú edad estedad no de ítalla ki goijjé, mana goijjé, añára yó e halotot golot, bilkúl golot, ayat bilkúl no buzó, kissú no buzíyore hotá ín hoó de. Kiyá? E tomma de jihador ayat nazil ódde no. Jihador ayat nazil ódde Modinar soforot, zettót mane niki rastat noille, Allah hoó de, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Ejazot diya giyé ói maincólla ze tarare kotol gora zaito, mukatala gora zaito, moful. Toi ejazot diya giyé hoite ejazot sail de no foribo. Mokkar mazé tará beci ejazot saiyé, ejazot no de, ejazot diya giyé de Modinat zadde rasta yíanot. Tóile Mokkar mazé ketalor ayat nazil ódde no. Tuáñra zodi ere hoile Mokkar mazé صبرا آل ياسر hoiyé, illa hoiyé, كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة hoiyé, ayat nazil no óile Allar nobiye وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى, nize baze lorai goré en hoito né? Ayat nazil ói baade zodi hotá yían hoito, kiyas yían loi háçito, Arkanor zominor mazé, aijjó jihad no, foroz no, defa. Jihad mani endo jihadut tolob de, jihadul ekdam no, jihad mani defa anin nafs. Ibálla buliyore, aijjó hukum no, Mokkar zindigir dóilla en hoile, Mokkar zindigir mazé báiyain, jihador ayat no ainné. Eçé Allaye jihador ayat no difeçá. En thaimor mazé Allar nobiye en hoito, sobor goró, jihador ayat aiyónor baade yó tuáñrar halot nazuk de no fariba, en hoito, yían buzá zaito. Awwalan ayat uddá nazil no, eçé jihador mosala loi kiyas keéngori goriba? Tóile ítalla báiyain hotá beci óiye, toi sualor juab ókkol faiyé buli tarir. Ar báiyain tuttún sualat ókkol baáttu foillíyo, ibá, fotowa hattú loiye, ejazot hattú loiye, mocuwara hattú goijjé, dakéloto goijjé, háreto goijjé, fotowa zibáttu lowa fore, mufti, mutakhassis, e foni mazé, jihador íbattú loiye, bútore yó baid goijjé, baire íba zimma loiyére giyé. Eddúrolla íba kafi, córi hukumor uore íba onor uore. Yían onora elzam di, kaferor mukabela mazé íbare thórai, munafek banai, íbare gosái don, ayatin bekkúnor onora murtakeb óiba, molun óiba, dinottú hárij óiba. Dinottú hárij óiba. ومن يرتد منكم.